Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile aijja ziyánor uore discuss goijjum eriya, yían óilde breaking news. Tóile aijja rait zibá giyé, raitor mazé Bangladecór Balukhali kemot tóile sairjon manúic guñça haçiyóre mari félaiyé, sózon injuri óiye. Tóile maroiyar bútottu ezzon manúic dóra foijjé, ítare ostoro loi dóijje en hoiyé, ítar nam Mujibur Rahman. Tóile Balukhali kem 18-or. Tóile kessú murubbi ókkolor dó mazi ókkole dase hoddin age lótiyóre campaign goredde kemot, Bangladecór gormentottú eçé zodi hóraf manúic ókkol tákile tuáñra neli zogói, dahái do en hoiyóre mazi ókkolore dase keme keme dase announcement gorabaiyé, campaign gorabar. Tóile campaign goronor zoriya tóile tará zetará eçé dase crime gorodde, zetará hórafi gorodde manúic ókkol asó, tuáñra kemottú neli zogói en hoónor zoriya zetará hoiyé endilla manúic inor uore hamla goijjé buliyóre dase ground report motafek zana giyé. Tóile sairjon manúic direct murder gorí felon, baade dase sózon injuri, MSF hospitalot bótti. Tóile manúic ín zodi kem hoódde yían ekkán, zeçé innocent manúic táke, niroforad manúic, osahai manúic, héçe zodi enguriyóre zodi átiyar solai, guli loi, dhoóñ loi, endilla gorí zodi manúic murder gorer hoilé, tóile yían dase dhoóñr ekkán crime. Tóile crime goróiya ókkolorttú no din asé, no dórmo asé, no din asé, no kessú asé. Tóile crime goróiya ókkol zetará asé, hóraf goróiya zetará asé, hóraf manúic zetará, taráttu no din asé, no dórmo asé, no tará Ruáingga óit fare. Tóile manúic inore Ruáingga koumottú boycott gorón beci zorurot de yían hoitó mone hoó. Tóile ehón fura Ruáingga ókkol hóraf manúic de yían duniyair mazé zendilla record ór, image hóraf ór, tóile Borma koumor muúntu yó Ruáinggar image hóraf ór, duniyair muúntu yó hóraf ór, hár mikká Ruáingga koumor image hóraf ói zargói, Ruáinggar bútore hóraf manúic asé de yíanore dase duniyaiye zaner. Enguri manúic murder gorón, enguri manúic kotol gorón, yían to bekanuni. Bangladecór, Bangladece yó dase Ruáingga refugee re zendilla niki age ador doya goittó, ehón inore hín bad diyóre ehón kenguri Ruáingga ókkol dase baijjai taijjaiyóre dase Bangladecóttu wapes dibo, tará dase endilla bafer. Kiyólla? Cúde Ruáingga ókkole crime goronor zoriya. Ruáingga ókkole ze crime ín gorer, inor zoriya Ruáingga refugee r kemor mazé keñça solaiyé de, Ruáingga refugee r kemor mazé mobile network loi féler de, Ruáingga refugee r kemor mazé dase hár kisimor dase tokolif. Cúde e Ruáingga refugee r kemor mazé dhakaiti oddo, guli maramari, sontarasi gora zetará gorer. Tóile añára osahai manúic ókkol Bangladecór zobinor sára loi aijja Bormar uggúa Mog oddo, uggúa dase Samma, uggúa Murungor foijjonto añára kessú gorí no fari. Tóile añárar ducmon ókkol ziín niki asé, Bormar military, Mog, ze honó Bormar dase, zetará Ruáingga koumore añárare genocide goijjé, taráre añára uggúa manúic tarár mari no fari. Aijja cúde nizor koumore nizor koume mari farir. Nizor koum nizor ducmon ói giyé goi. Afsusor hotá, duniyair mazé fura Ruáinggar dase lidar ókkole safai dite dite taráttu dase duniyair muúntu córminda ói zargói. Yar bade yó kemor mazé crime goróiya ókkol, átiyar dóroiya ókkol, kemor mazé gundagiri goróiya ókkol, kemor mazé sontarasi goróiya ókkol, kemor mazé lut goróiya ókkol, kemor mazé sánda tulóiya ókkol, zetará nizor osahai koumor uore dase direct guli solar, direct murder gorer. Tóile añára Bangladecór gormente añárare osahai hísabe zaga diyé de, añára sontarasore zaga diyé de no. Aijja añára crime gorir, aijja añára torottor crime ókkol gorir. Inor zoriya Ruáingga koumor rasta hoçé, Ruáingga koum. Clear hotá, Ruáingga koum. Bangladecór zobinot Ruáingga refugee r kemot ze honó koumor uore honó kiyé zodi single guli solar dóile ar honó kiyé murder gorer dóile Ruáingga ói no fare, Ruáinggar katel ókkol, Ruáinggar ducmon ókkol, Ruáinggar dase nosol hótom goribar dase, genocide or dase, crime or dase, extremist ókkol zetará extremist gorer, tarare sázar mukamuki goron, tarare ó Ruáingga kemor murubbi ókkol, ó mazi ókkol, ó said mazi ókkol, kemor, kem authority r kiba zattor óibo, kiba zattor nobab óibo, tarare dóriyóre sázar mukamuki. Kiba zattor sontaras óibo, kiba zattor godfather óibo, kiba zattor godfather óibo. Innocent manúic, Niroforát maincór uore. Aijja kemor mazé enguri mardar. Aijja kemor mazé, aijja enguri mardar goródde Rohingya koum. Tóile ehón Bangladecór zobinot Rohingya refuji asé de, cótkara 20% nizor górot nize gúm zai no fare, zuan zerfuain oddo morotfuain loi, baire baire, raitta óile baire zagói, dine óile kemot táke. Endilla hálot. Bout bout de asé, fuain suain dóre, zerfuain dóre, nelaiyóre, Sitangor eçe, Hácbazaror eçe, sóraire afoijje kemor, kiyólla kemor dhakaiti. Rohingya refuji ókkol, yar age yó to refuji óiye. Enguri to guli maramari, enguri crime goragori no. Ehón kiyólla fottí din guli maramari oddo crime goragori. Fottí din mardar goróiya. Tóile ar, te hono kiye mardar goróiyare zodi assór dodde óile, zodi zaniyóre oddo funiyóre, zodi inor zodi sóiyi, zodi dahái no dodde óile, sóiyi zodi, sóiyi ókkota zodi no hoódde óile, duniyair uore yó tuáñra zilloti óiba, akéroto jahannomi óiba, Rohingya koumor fura boniba. Ehóno Rohingya refujir kemor mazé zodi tuáñra ettór ettór crime ókkol goródde óile, Bangladecór procacon, Bangladecór government, Bangladecór governmentor añára request gorí, joldittú joldi sóiyi investigation goríyore, Bangladece hoto investigation goríbo? Investigation goríyore, recently hoddin age Mister Muhibullah 29 tarikor mazé mardar óiye, ibare cóhid gorí félaiye. Ibar bou fuain, ibar family aijja kemot táki no fare, ibar tarare Bangladecór governmentottú, UN ottú loi zaiyore tarare Sitang raká foijje. Kiyólla? Tara ó nizor beçar insáf saádde tolla beçi aijja kemot tái no farer. Nizor báiyor insáf tuadde tolla nizor bái aijja kemot tái no farer. Nizor fuainde bafor insáf tuadde, Muhibullar insáf tuadde tolla kemot tái no farer. Tarar aijja Sitangot, tarare Bangladece, tarare dase kemor mazé tarare safety di no faredde tolla loi zaiyore tarare dase Sitang zai raká foijje. Rohingya koum, Rohingya zetukkún asé, iín beggúnor zanor oddo malor nirafot nái ehón. Hono eggúa single Rohingyar Bangladecór zobinot zanor oddo malor nirafot nái. Añára saidde ki manúic iín ze hono prokare joldittú joldi tara hom se hom citizenship oddo, hom se hom dase basic right ókkol loiyore wapes decót goliyore nizor wotonot tíaibálla. Wotonot de zai no faribó. Endilla crime goragori Bangladecót cúru gorí diye, hengori zaibo. Ibar Rohingya refujir mazi ókkol, ó Kutupalongor mazi ókkol, ó Balukalir mazi ókkol, foitto kemor mazi ókkol, tuáñrar bútore zodi tuáñra hora maincóre zaga di, zodi tuáñra bollok ókkolor mazé zodi zaga diyore tuáñra zodi manúic mardar goródde óile, tuáñra yó jahannamor oinot, tuáñra yó zilloti óiba duniyar uore yó, Rohingya koume tuáñrar maf no goríbo. Maa boinainde aijja doriyat zaf der, aijja militarir átot zargói, kiyólla? Rohingya koum dinottú oinno dórmot zargói, cúde kiyólla? Rohingyattú Kiristan boni zargói, kiyólla? Nizor koumor bútore cánti no foonor zoriya, nizor koume nizor koumore dase raham oddo korom no gorónor zoriya, endilla mardar ókkol gorónor zoriya, endilla sontorasi oddo dhakati oddo lut gorónor zoriya, aijja Rohingya koum. Ehón Rohingya ókkolor, Rohingya refuji ókkolor safety oddo security hone dibo? Rohingya refuji ókkolor tarar life guarantee hone dibo? Bangladecór zobinot ze crime goragori cúru óiye, iínottú Rohingya koum kengori basi faribo? Bangladecór governmentore añára joldi hoóidde ki, joldittú joldi ze tara endilla crime ókkol gorér, tarare dóriyore, tarare kúnor bodola, tarare fañsir rosi dhakiyore tarare sáza dibolla duniyar muntu. Iín beggún innocent maa boinain ókkolor, baf boinain ókkolor abas. Kemor manúic abas kúli no farer. Kemor maincóre abas kúlile dóile direct dhiki dhiki marer. E manúic Rohingya koum cetono, duniyait asé de Rohingya koum ókkol, activist ókkol, leader ókkol, Rohingya koumore, nizor zatore, nizor koumore, nizor maa boinaindore baso, baso, baso. Añára Bangladecór governmentore request gorí, hóraf gorédde iín Rohingya ói no fare, crime goróiya ókkol Rohingya ói no fare, átiyar loiyóre mozlum kemot guraguri goré de iín Rohingya ói no fare. Ar zetará endilla dhoóñr dhoóñr crime ókkol gorér, manúicoré zorai der ziyata, manúicoré ziyata zorai don, manúicoré direct shoot and sight, mane guli maron. Iín aiccé de hontú Rohingya koumor bútore. Ehón hóraf manúic Bangladecór zobinot, ibá zibá óibok, ibá zettór godfather óibok, ibá zettór sontorac óibok, ibá zettór powerful óibok, ítararé dóriyóre kanuni sáza don. Ar Rohingya hoddin peacefully táke de manúic, cánti fosón goré de koum, Rohingyar bútore crime goróiya nái, zetará crime gorér iín Rohingya no, iín sontorac ókkol, sontorac ókkol inottú no din asé, no dórmo asé, taráre añára fully condemn gorír. Mozolum kemor bútore Bangladecór camp authority, Bangladecór fulic procacon, APBN, zetukkún asó, zetará niki ehóno recently ham gorí zar, Koksbazaror dase SP, dase Shoaib Kaiser Khan hoódde íbaye confirm goijjé de, zibá moijjé, zetará moijjé ítarar babote hotá hoiyé. Tóile zibá niki 7 Armed Police Battalionor, dase ítara arrest goijjé de íba óilde Mujibur Rahman. Ekzon dóijje de, ítattú átiyar loi dóijje buli hoór. Tóile zibá niki Ukiyar dase, the incidents took place in the early hour of the Friday. Tóile cúkkurbaror raite óibo ekká gura guttú en hoódde, 18 nombor Balukhali kemot. Tóile zibá niki police battalion ítarar torfóttu arrest goijjé en hoódde. Tóile sair zon mori giyé goi, só zon injury óiye. Tóile dhoóñr crime.